Курочкин Андрей, Инни, уьш вай къоман мостагӀий, ямарт нах бу. Ямарт нах уьш хӀунда бу? Уьш абсолютно нохчийн къомаца дог лаш бац уьш, нохчийн къомаца бала болуш бац уьш. Уьш гӀазкхаша елла йолу шайн задани и кхочушъеш хьоьсташ лицемераш бу, страшный циникаш бу, страшный лицемераш бу. Шиъ йоӀ, шиъ, кхоъ, 10 йоӀ йолуш нах бу уьш. Ас бойзан суна уьш, суна тӀе а баьккхина, соьга волани, вай нохчий хӀара теман юкъе бойла, тӀаккха юха со шайца ийзо а хьовсан, суна цхьа ахча хӀума а гойтуш, хьалца кхузахь конференци еш хенахь кхуза Гамбургехь. Цара карадина ахча хьалца фондера карадина шайна. Иштта цара и болх лелабина, со эца гӀерташ, со ӀегӀо гӀерташ ю хьал, Польши экономический форуме вуьгуш, там, туда-сюда, иштта болх лелийна цара. Цара иштта КГБшникаш бу и шаберш а. Цара, царна тӀехь лаьттарш а. ТӀаккха ас цу тӀехь мало ца йича, шаьш бохучунна тӀе ца веача, тӀаккха открыто уже шайн гӀазкхашна тӀе болх беш волу Закаевех дӀа а кхетта, дальше шайн болх беш бу уьш. ТӀаккха хаза роликаш йо, хаза кӀеда-мерза биста а хуьлу, кхин а ду, важа а ду. Шайн бӀаьрг хьабаккха ца безаш, нохчийн бӀаьрг хьабаккха ца безаш, цу Андрейна ца беза, цу Иннина ца беза. Уьш бейша а бац шуна. ХӀинца цара лелийнарг а, юха цул тӀаьхьа, ас уьш шаьш дӀабовзийтинчул тӀаьхьа цара лелийнарг а, хиъначул тӀаьхьа, иштта ойла кхоллаелла сан. Уьш ша дуккха а хир бу шуна вайна юкъахь нохчий. Иза йоккха проблема ю шуна. Вай я чӀогӀа атта ӀегӀало, вай атта теша. ТӀаккха и санна болу нах юкъа а бухкий вайна. Вайга, вайна хаза къамел дича, о, ма дика кӀант ву хьо, ма чӀогӀа дика саг ву хьо, ма хаза йоӀ ю хьо, хаза зуда ю хьо, чӀогӀа дика нах ду шу бохуш, вайна къамел дича, вай теша а теший, вай поплыть до. А вайна кхара дикаллий, хазаллий яц уьш ерг. Цундела ас массаьрга а, со хӀуъа хилахь а, шуна хаийта боху шуна, и Курочкинара вай нохчийн къоман ямарт нах бу шуна, уьш зене бу шуна. Уьш хаза нехан санна чӀогӀа вайн син чу а бойла, са дуй син чу а бойла, цу чуьра вайн ямартло ян гӀерташ, вайн тешнабехк беш хьабохуш нах бу шуна уьш. Иза дӀахаалаш. Иза дӀахаа дезаш ду шуна. Кхунах кхана лам юха, хьал цхьа чӀогӀа заступники мусульман, чеченцев, ва а де бохуш, уьш буьйла ца балийта, уьш дукха буьйлабелла вайна юкъахь. И проблема ю вай. И нах а, и разные, и проходимчу юкъа а балабой КГБшна. Цара ФСБшна. Цара цунах юха вайна зе до, вайна цхьа хаза къамел деш, вай ӀегӀадо цара. Цундела цунах ӀегӀа ма ло, царех теша ма теша. Царех дӀа мел ветталуш верг, Закаевех дӀа мел ветталуш верг, царех дӀа мел ветталуш верг ларвала веза шуна, шайна дӀахаалаш, уьш нах а нохчийн къоман дуьхьа лелаш бац шуна, уьш гӀазкхаша лоьлича нах бу шуна. ГӀазкхаша лоьлича нах бу шуна уьш.